Iha nasaun dezenvolvidu, instalasaun sinais tránzitu iha estrada públiku ne'ebé ho teknolojia modernu, bainhira hatudu imajen sinál ba ema la'o ain sira. Nune'e, tanbasá tenke aplika sinais tránzitu iha estrada públiku hodi fasilita movimentu transporte no kontrola mós ema la'o ain, bainhira hakat liuhusi zebra cross? Semáforu ka sinais tránzitu iha Timor-Leste, liuliu iha kapitál Dili, sinais balun la funsiona. Nune'e difikulta tebes movimentu transporte bainhira halo movimentu. Aleinde ne'e, difikulta mós movimentu ema la'o ain bainhira atu ultrapasa ba estrada sorin, liuhusi sinais zebra cross. Sinais tránzitu ne'ebé estabelese iha estrada públiku, tuir Lei Kódigu Estrada númeru 6/2003, kona-ba semáforu ka sinais tránzitu ne'ebé iha estasaun kada estrada bainhira hetan kruzamentu ida, hodi fó espasu ba movimentu karreta ho motorizada atu liu bá-mai, inklui mós ema la'o ain sira atu ultrapasa. Semáforu ba iha oras ne'e daudaun ita iha ba ne'e, semáforu ba orientasaun, orden ba transporte sira, motór ka karreta sira-ne'e, mak iha ne'e, iha kór tolu. Kór mean, iha kinur ka kinur ida, otan matak. Orientasaun ba mean ne'e, orienta ba transporte sira katak tenke para. Kuandu lakan ona kór mean signifika transporte hotu-hotu tenke para. Wainhira ba akat ba iha kór kinur signifika iha orientasaun ba transporte sira bele la'o, bele la'o. Maibé ó kuidadu. La'ós la'o ó lalais ka, ó aselera ka, ó velosidade maka'as. Kuandu ba ona kór matak, ne'e signifika bele vontade, transporte sira bele uza tuir ninia kilometrajen ne'ebé mak lei haruka iha sidade laran. Ne'ebé bele halai maka'as uitoan. Ba semáforu ne'e ba mós iha orientasaun ba ema la'o ain sira ne'ebé maka ultrapasa zebra cross ne'e, uza zebra cross. Iha semáforu ne'e iha ne'ebá ba ema la'o ain sira. Orientasaun ba ema la'o ain sira iha kór rua. Kór kinur no mós kór matak. Kór kinur no kór matak ne'ebá, iha ne'ebá orientasaun ba kór kinur no matak ba ema la'o ain ne'e, iha ne'ebá kór ema. Kór ema ó mean, kór ema ó matak. Kór mean ó ema signifika orientasaun ba ema la'o ain sira tenke para. Ezemplu, se iha leten ne'e, iha ne'e semáforu, iha parte leten no mós kraik. Se sidadaun ne'e hamriik iha kraik, mak nia hateke mai iha semáforu ka lampu merah ne'e, iha parte leten ne'e, iha ne'ebá kór mean, ema ó kór mean signifika sidadaun sira ne'ebé mak koko atu ultrapasa zebra cross ne'e tenke para lai parte kraik. Tanba orientasaun ne'e katak mean ne'e signifika orienta ba para. Para tanba saida? Se orientasaun ba ema, semáforu ne'e orientasaun ba ema mean, signifika orientasaun ba transporte ne'e matak. Entaun karreta nia movimentu, motór nia movimentu la'o hela. Ne'e signifika sidadaun sira tenke para. Se bainhira maka semáforu ka lampu mean ne'e kuandu hahú ona mean ba transporte, entaun mosu iha semáforu ne'e, ba orientasaun ba ema ne'e, be filmajen ema ó azúl matak, entaun ne'e orientasaun ba ema la'o ain autoriza bele ultrapasa. Entaun, ba sidadaun sira ne'ebé maka iha hakarak koko atu ultrapasa zebra cross iha semáforu ka, ou iha lampu merah ne'e, nia okos, entaun sira labele de'it haree iha transporte nia movimentu, maibé precisamente tenke haree mós orientasaun husi semáforu ka, ou lampu merah ne'e rasik. Para depois labele halo konfuzaun ba sira. Se sira la komprende ultrapasa, ou la atensaun ba iha semáforu ka, ou lampu merah ne'e, maka sira bele konfuzaun iha ne'ebá bele mós hamosu asidente iha momentu ne'e. Tanba saida, kada vez sira konfuzaun hela, autorizasaun ba karreta la'o, maibé orden ba ema la'o ain para, maibé ema koko atu akat, entaun bele hamosu asidente ne'ebá. Tanba ne'ebé ita liuhusi atividade sira ne'ebé mak ohin loron ita halo ida-ne'e, ne'e hanesan parte edukasaun sívika. Ou hanesan mós sensibilizasaun ba ita-nia sidadaun sira. Para hodi bele komprende. Hodi komprende signifika la'ós de'it komprende de'it, maibé komprende no halo tuir. Komprende no halo tuir ne'e maka saida maka benefísiu ba ema la'o ain sira, benefísiu ke katak bele asesu husi asidente sira ne'ebé maka akontese loroloron. Ba minutu ba semáforu ninian, ne'e depende ba movimentu. Depende ba movimentu. Movimentu sira ne'ebé maka rame liu, bele mós ninia minutu ne'e barak liu, i bele mós ninia minutu ne'e tun liu. Para fó fatin lalais para labele mosu engarrafamentu ne'ebá. Entaun ne'e kompeténsia ka sira Diresaun Nasionál Transporte sira-nian, sira maka hodi peskiza, hodi implementa ka ita-nia semáforu ne'e. Mas oras ne'e daudaun iha kapitál Dili ita-nia semáforu ka ita-nia lampu merah sira-ne'e barak maka aat. Entaun presizamente tempu badak tenke halo avaliasaun. Ezemplu hanesan daudaun ba ema la'o ain sira. Ohin ita ko'alia maibé parte ne'e kuaze la ativu loos ka lae. La ativu, orientasaun ba ema la iha, orientasaun mós kareta mós la loos. Entaun ita nafatin, ita rekomenda ka, ou pedidu ka, ita-nian be rekomendasaun ne'e ba Diresaun Nasionál Transporte Terrestre. Para iha kapitál Dili bele karik iha tempu badak nia laran tenke halo ona manutensaun ka, ou reabilitasaun ba ita-nia semáforu ne'e. Tanba kuaze komunidade hotu-hotu, i tantu komunidade lokál no internasionál preokupa hotu kona-ba ita-nia semáforu. Tanba ne'e be ita-nia be pedidu hirak ne'ebé mak ita hato'o ba parte Diresaun Nasionál Transporte Terrestre konsidera hodi aselera ba reabilitasaun ba ita-nia semáforu ne'e. Ba semáforu ne'e depende ba mós nafatin iha movimentu ne'e. Movimentu liuliu, barak liu ita koloka iha kruzamentu, perempatan ne'e, kruzamentu. Tanba iha kruzamentu ne'e sein semáforu ne'e susar uitoan ita atu rezolve problema sira ne'ebé maka engarrafamentu ne'ebá. Entaun tau semáforu para semáforu ne'e mak orienta sira. Liuliu motorista ho kondutór sira. Tanba ida-ne'e be semáforu ne'e ninia, semáforu ne'e ninia be funsaun maka ne'e. Hodi neutraliza situasaun movimentu, engarrafamentu, no mós ho sirkulasaun. Tanba ne'e be barak liu semáforu ne'e ita koloka iha kruzamentu. No mós iha rotunda. Ne'e barak liu. Ne'e ba fatin estrada loos, halai loos, diresaun loos, ó ne'e la iha ida nasaun ida maka koloka semáforu ne'ebá. Ne'ebé semáforu ne'e nian ba iha kruzamentu ou ka rotunda sira-ne'e. Kona-ba asidente hotu-hotu ne'e nafatin iha artigu 140, homisídiu neglijente. Homisídiu neglijente bele kanek, bele tohar, no mós bele mate. Iha ne'ebá depende ba grau asidente ne'e rasik. Ne'ebé ne'e krime, ne'e la'ós be infrasaun be atu selu fali multa. Mas kuandu sidadaun sira envolve asidente, parte rua envolve asidente, maka hanesan la kanek todan, kanek kmaan, ou ka la kanek, entaun depende ba parte rua. Ida vítima ne'e ou tan, ida ne'ebé mak xoke. Kuandu konkorda sira hakarak rezolve família, hakarak sosa ai-moruk ka, ou atu tratamentu tuir kapasidade ida ne'ebé mak xoke. Kuandu parte rua konkorda, kada vez bele rezolve. Mas kuandu kanek todan ona, tohar no mate, ne'e labele rezolve ho parte rua konkorda atu selu ka fó osan, labele. Ne'e bele, meius hirak ne'e bele ajuda para sira bele rezolve, maibé prosesu ne'e nafatin kontinua to'o iha tribunál. Liuhusi polísia, liuhusi Ministériu Públiku, Ministériu Públiku sei hato'o ba iha tribunál, i tribunál, desizaun ikus ne'e iha tribunál. Ne'ebé ba asidente sira hirak ne'ebé maka akontese iha zebra cross nia leten, iha sansaun iha. Sansaun ne'e nafatin Kódigu Penál artigu 140 ne'e, maibé iha fali artigu seluk mós bele kondena. Artigu sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun ita ko'alia, artigu 93, 94, 95. Ko'alia kona-ba prioridade ba ita-nia peaun sira ka, ou ema la'o ain sira. Tuir loloos ita-nia be motorista sira, kondutór ho motorista sira, kondutór sira, tenke ser iha atensaun. Wainhira kuandu tama ona iha zebra cross ka, ou liuliu tama iha semáforu ka, lampu merah sira-ne'e. Ne'ebé sira atensaun. Labele ansi. Kuandu ansi, mak xoke, envolve asidente ruma ne'ebá, responsabilidade, ya. Piór liután ema mate. Semáforu ka sinais tránzitu ne'ebé instala iha estrada públiku nia funsaun fó orientasaun ba ema la'o ain no transporte públiku. Iha semáforu ba transporte sira iha kores tolu, primeiru kores matak, segundu kores kinur, terseiru kores mean. Sidadaun hotu ne'ebé hala'o movimentu ho la'o ain, bainhira atu ultrapasa ka hakat ba iha estrada sorin, tenke liuhusi zebra cross, labele la'o sai husi zebra cross ka risku mutin. Funsaun husi risku mutin zebra cross atu fó espasu ba ema la'o ain, bainhira atu hakat ba estrada sorin, hodi antisipa bainhira mosu asidente. Bainhira sidadaun hotu la'o iha zebra cross, tenke la'o tuir risku mutin, labele la'o sai husi risku mutin, no labele ko'alia telefone bainhira hakat iha zebra cross, tenke la'o ho konsentrasaun.